الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга сийлахь долу Къуръан чохь: нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, шу дала а ма лойла бусулба долуш бен. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, дуьнен чу ваьлла, беркате РабиӀул-Аввал бутт бу хӀара. ХӀо РабиӀул-Аввал баттахь даиманна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехавар дукха хуьлу вай, хӀунда аьлча вай муха хьехор вац, АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху вайга: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Дала боху, хӀай иман диллина нах: إن الله وملائكته, баккъалла АллахӀ Дела, وملائكته, АллахӀ Дала шен малайкийн тобанашна хьалха Делан Элча хестош ву шуна. وملائكته, Делан малайкаш ду шуна, и Делан Элчан доӀанаш деш, цунна беркаташ доьхуш. ХӀай иман диллина нах, баккъалла и Делан Элчан сий делаш, оцу Делан Элчан лерам белаш, салаваташ дахкарций, цуьнан гӀиллакхаш лардарций, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьехаварций, аьлла Дала омар дина-кх вайга. ХӀунда аьлча Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь: وإنك لعلى خلق عظيم. Баккъалла ма сийлахь долчу гӀиллакхехь ву аьлла-кх Дала сийлахь долу Къуръан чохь. Ӏеламнаха боху вайга, Дала Къуръан чохь пайхамар хасточу хенахь, Делан Элчан хьахийна долу хӀуманаш юкъахь: وإنك لعلى خلق عظيم, ма сийлахь долчу гӀиллакхехь ву аьлла хастийна-кх Дала иза. Дала ца аьлла Къуръан чохь, ма дог майра ву хьо ца аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Ма дог майра хьуьнаре ву хьо аьлла Дала ца хастийна иза, ва амма Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен асхьабаш юкъахь уггаре дог майра, лом санна майра стаг хилла-кх Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан асхьабаш олуш хилла-кх: كنا إذا حمي الوطيس اتقينا برسول الله. ТӀом уггаре чӀагӀбеллачу хенахь, тӀом уггаре марсабаьллачу хенахь, тхо Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа лочкъина карадора шайна аьлла-кх асхьабаш. Оццул дог майра хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, амма Дала Къуръан чохь ма дог майра долуш ву аьлла ца хастийна иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маттана говзалла йолуш хилла иза, أفصح العرب, Ӏарбош юкъахь уггаре хьал долуш мотт болуш хилла иза, ва амма Дала ма маттана говзалла йолуш ву аьлла ца хастийна иза. Уггаре хьекъал долуш хилла иза, тӀаккха ма хьекъал ца хастийна иза Дала Къуръан чохь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дала хастийна долу гӀиллакх: وإنك لعلى خلق عظيم, ма сийлахь долчу гӀиллакхехь ву аьлла хастийна-кх. Оцо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, адамийн мехаллаш юкъахь, адамо лара дезаш долу хӀумангахь уггаре дезнарг, уггаре мах болуш долу хӀума гӀиллакх ду хьуна, хьох адам деш дерг гӀиллакх ду хьуна, хьо дуьненахь, эхартахь хьо декъалвийр верг гӀиллакх ду хьуна аьлла вайна самайойтуш Дала: وإنك لعلى خلق عظيم, баккъалла ма сийлахь долчу гӀиллакхехь ву хьо, я РасулаллахӀ, аьлла Дала хастийна ву-кх Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай муха хестор вац Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна муха везар вац Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай муха хир дац, вай мел лелош долу хӀума Дала мукъалахь ницкъ кхочу барамехь Делан Элчано муха харжам бийр бара те хӀокху хӀуманна тӀехь, Дала мукъалахь иштта Делан Элчано дийр дерг дӀахьожур ма ву со бохуш, иштта нисдала гӀерташ вай муха хир дац, Дала оццул хестийна волу Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хадижат, Дела реза хилийла цунна, вайна дуьйцуш хезна ду-кх иза, дуккха а хезна-кх вайна. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара аяташ, Дала дуьххьара шен дош довзийтинчу хенахь элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «اقرأ باسم ربك الذي خلق» аьлла, дуьххьара Дала шен дош элчане довзийтинчу хенахь, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дазделла хилла-кх и дош. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хадижат тӀе ваханчу хенахь, оцу Хадижата цунна аьлла долу дешнаш массарна а хаьа-кх вайна. «كلا والله», дуй бууш хилла цара, «валлахӀи» алий, дуй бууш хилла цара, АллахӀ Дела вуй хууш хилла оцу Ӏарбошна, бусалба дин дале хьалха и АллахӀ цӀе йохуш хилла цара. «كلا والله», аьлла дуй биира Хадижата, «ما يخزيك الله أبدا», Дала хьуна цкъа а цатам бийр бац хьуна, Дала хьо цкъа а сийсаз вийр вац хьуна, Дала хьан цӀе йожор яц хьуна, аьлла-кх цо. ТӀаккха цунна гӀиллакхаш дагардина-кх цо: «إنك لتصل الرحم», хьо гергарлонаш лелош ма ву, аьлла цо. Гергарлонаш лелош ма ву хьо бохуш дерг, вайна дукхахболчарна муха хета, оцу муха хета гергарло леладар? Хьайца хьан гергарло лелийначунна ахь дуьхьал дӀа гергарло леладо, хьо чу кхойкхуш волчунна ахь иза чу кхойкху, ахьа хьайна вела къежаш верг, и цунна дуьхьал вела а къежа хьо, хьайца гӀиллакх лелочунна дуьхьал гӀиллакх лелош, иштта и гергарло ду-кх вайна, вай кхетамехь. Ва амма и дац и лууш долу гергарло. Хьо шеца дика хилча, хьайба далахь, акхаро ялахь, жӀаьла далахь, циска далахь, адам башхалла яц, хьо шеца дика хилча-м, дика хилар иза цхьа хесто дезаш долу хӀума дац иза. Цхьана а адаме стаг хастош олуш дац вай, ас шеца дуьхьал гӀиллакх лелийча, ма дуьхьал гӀиллакх лелош стаг вара иза аьлла, и хасто хӀума и дац. Ӏайшат, Дела реза хилийла цунна, пайхамар хастор ва и рахьим бохуш дерг, хьо гергарлонаш лелош ма ву, хьо гергарлонаш хуьттуш ма ву, хьо гергарлонаш дендеш ма ву бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, гергарло да доцучу меттехь и гергарло кхуллуш, и гергарло дӀахӀоттош, и гергарлонан орамаш дӀатосуш ма ву хьо. Оцу стаго, ахь цуьнца мел чӀогӀа гергарло лелийча, цуьнгара кхин къематехь хьуна баркалла хир дацахь, ахь цуьнца гергарло лелийча, ахь лелош гергарлонан мах хадо цунна кхетам бацахь, мел чӀогӀа ахь цуьнца гергарло лелийча, цунна и хуур дацахь, тӀаккха дӀалелош долу гергарло ду-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцинарг. Вайна, вай дукха хьолахь вайна оцу стаго шега цкъа аьлча дуьхьал, масалан, хьуна цхьа жиммала хьо реза воцуш долу хӀума цуьнгара гучудаьллачул тӀаьхьа, хьунгам бала цхьа а пайда бацара аьлла вайн стаг хеттачул тӀаьхьа, вай и телефон юкъара, спискаш юкъара дӀа а воккхий, заблокировать, вай телефон тоьхчий хьа а ца оьцуш, и дуьхьал кхетчий, юьхь и дош букъ бетташ, дӀахуьтту-кх вай. Цхьаберш бегге а ца хуьтту, делахь иштта гӀиллакхаш ду-кх вайна юкъахь, вай дӀадаха дезаш долу. Ва амма Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, деана хилла долу гӀиллакх: «صل من قطعك». Хьайца гергарло хадийна волчуьнца гергарло дӀадоладелахь, дӀахӀотталахь. «وأعط من حرمك», цхьана хенахь шен аьтто болчарна, цо суна а ца бира аьтто, хӀинца сан аьтто бу, ас цунна а бийр бац бохуш ма хилалахь аьлла-кх вайга. Цхьана хенахь цо ца бинехь, хьайн ницкъ кхочу барамехь, хьайн балуш болу аьтто беш хила аьлла-кх вайга бусалба дино. «واعف عمن ظلمك», хьайна зулам динехь, цунна къинтӀера волуш хилалахь аьлла. Иштта хаза хилла долу, сийлахь хилла долу, лераме хилла долу гӀиллакхаш дохьуш веана хилла-кх Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала и везар лойла вайна. Цундела Хадижатас элира-кх: «ВаллахӀи, дуй бу ша, ما يخزيك الله أبدا», Дала хьо сийсаз вийр вац хьуна, хьо гергарлонаш лелош ву, хьо бакъ луьйш ву, бакъдерг дуьйцуш ву хьо. «وتحمل الكل», гӀаддайна гӀорасиз висина волчунна, цунна хало хьайна тӀе лоцуш ву хьо. «وتكسب المعدوم», аьтто боцуш волчунна, цунна аьтто беш ву хьо. Масалехь ма-аллара, хӀора денахь чӀарабелла а ца Ӏаш стагана и чӀара лаца гӀирс луш ву хьо, аьтто боцчунна и аьтто бан гӀо деш ву хьо, я РасулаллахӀ, аьлла-кх Хадижата, Дела реза хуьлийла цунна. «وتقري الضيف», хьаша-дана хьошалла деш ву хьо, «وتعين على نوائب الحق», цхьа цӀеххьана хало, гатто тӀехӀоьттинчунна бала бекъа доттагӀа ву хьо, юххе хӀотта накъост ву хьо, хьуна Дала гӀо болх бийр бац хьуна, я РасулаллахӀ, я РасулаллахӀ. Оцу меттехь Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна, дуьххьара иман диллинарг Хадижат хилла, и дуьххьара и дешнаш аьлларг Хадижат ю цуьнга. Вай тидаме лаца дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна, и дешнаш аьлла хилла волу, цо вуьйцуш хилла волу иза, пайхамар, Делан пайхамар ца хилла цо вийцинарг оцу хенахь. ХӀинццалц шен дахарехь шеца вехаш хилла волу Мухьаммад бин Ӏабдуллахь, и гӀиллакхаш хилла-кх цо, Мухьаммад, Дала цунах пайхамар вале, шена вуьйш хилла волу Мухьаммад бин Ӏабдуллахь гӀиллакхаш хилла-кх Хадижата дийцинарг. Дала шех пайхамар вале, оццул сийлахь долу гӀиллакхаш хилла-кх цунна. Мел дукха тешаллаш ду вайна, бусулба дин але, Дала цунах пайхамар вале, элчан хаза гӀиллакхаш. Уггаре а чӀогӀа тамашийна дерг а, и Зайд бин Хьарисат, Дела реза хуьлийла цунна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу заман чохь, къиза зама хилла иза, луьра зама хилла иза, челах хан хилла иза. Лайш, элий болчу зама хилла-кх иза. Вай бусулба дино юкъадаьккхина хӀума а дац, и лайш хилар, элий хилар. Оцу заман чохь дуьйна бусулба нах оцу Ӏарбош юкъахь, персой юкъахь, румой юкъахь хилла-кх и лайш хилла, элий хилла, уьш оьцуш хилла, уьш бухкуш хилла. Иштта хьал долуша, шен гӀора долчо катухуьйтург хьалоций, иза дӀа а вуьгий, дӀа а вухкуш, эца а оьцуш, иштта зама хилла иза. Амма бусулба дино ша чӀагӀ мел ло и дерриге а жима деш, жима деш, и лолала, и хӀума дӀадоккхуш хьадеана и бусулба дин. Иштта оцу заман чохь и Зайд бин Хьарисат 8 шо долчу хенахь шен ненан карара озийна хьа а ваьккхина, хоша дӀавоьхкина хилла-кх иза базарахь. И дӀавоьхкинчу хенахьа Хадижат вешин кӀант Хьизам, Хьаким бин Хьизам бохуш волу оцу Хадижат вешин кӀант эца а эцна, шен ден йишина Хадижатина совгӀатана велла хилла иза. ТӀаккха Хадижатца, Дела реза хилийла цунна, Мухьаммад пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, совгӀатана дӀавелла хилла иза. Иштта пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀусамехь кхуьуш хилла иза. И Зайд бин Хьарисат бохуш волу и жима кӀант. 8 шо долчу дуьйна дӀа, элчан, Делан салам хуьлда цунна, хӀусамехь кхуьуш хилла иза. ТӀаккха цуьнан да, оцу Зайд бин Хьарисати да, и шен кӀант лоьхуш, цунах хӀун хилла те бохуш, Ӏеламнаха дуккха байташ юьйцу цунах лаьцна: «بكيت على زيد ولم أدر أحي يرجى أم أتى دونه الأجل». Ша ма чӀогӀа дукха вилхи-кх ша шен Зайд. И дийна ву те ша сатийса мегар долуш, я кхелхина дӀавахана те и сатийсар дӀадаккха а дезаш бохуша, да велха а воьлхуш, цуьнан дехошца леха а лоьхуш хилла-кх и Зайд бин Хьарисат, и тенгахь ву ца хууш. ТӀаккха цхьана хенахь и нах а, цхьаболу нах а, оцу Зайд бин Хьарисат дехой, цуьнан тайпана нах а оцу Макка баьхкинчу хенахь, царна гина иза, и Зайд бин Хьарисат гинчу хенахь, цара валахь вацахь оцу Хьарисат кӀант чӀогӀа, цуьнан аматаш массо а ма чӀогӀа тера ду, валахь вацахь оцу Хьарисат кӀант хила везаш ву-кх хӀара аьлла, шаьш цӀа баханчу хенахь цара оцу Хьарисате, оцу Зайди дега дийцина-кх шайна Маккахь хьан кӀант гира, и хьан кӀант бен и хила йиш йолуш вац, и чӀогӀа тера ву, цуьнан амат массо а ма шу чунах чӀогӀа тера ду аьлла, и хабар шайна хезча, да, деваша Макка хьавеана. Макка хьавеача, пайхамар хӀусам лахалех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дукха чӀогӀа хьаставелла: «Я ХӀашим берех, хӀай ХӀашим берех верг, я саййид ибн къавмихи, шайн къоман юкъахь элех хьаваьлларг, хьо миска нахана комаьршо эшначарах дара шу, шайн каравеана хилла волу стаг къизалца сецош дацара шу, тӀаккха маслахьате нах дара шу», бохуш, шайна хуучу кепара дукха чӀогӀа хьаста а белла, цара аьлла: «Иштта тхан кӀант вара шуьгахь, лолаллехь дукха хен дуьйна шуна юкъахь вара иза, хьуна безаш болу мах лур бара оха, махийна хьуна луъург лур дара оха, дӀахецахьа и, хьаваийтахьа тхойций», аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, хӀун аьлла цуьнга? Ша цул диканиг кховдадо хьоьга аьлла-кх. Ахь шега хьакхийдош болу некъал гӀоле некъ кховдабо ша хьоьга аьлла-кх. Вай и кӀант хьакхойкхур ву, нагахь санна цо шуьца дӀаваха цунна лаахь, ша и сеца а вийр вац, амма саца лаахь, ницкъ шуьца дӀа а вахийтар вац ша иза аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и Зайд бин Хьарисат хьавеара, хьавеанчу хенахь хӀумма цхьа нехан хӀусамехь цхьа хийра лелаш вацара иза, я цхьа сий доцучу дестечунна хьалха кхуьуш долу бер санна, цхьа чехош лелош долу бер санна, охьатаьӀна а вацара иза. Шен цӀахь санна хьа а веана, Зайд бин Хьарисат дӀахӀоьттара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттара цуьнга: «ХӀара шиъ вевзий хьуна?» аьлла. Зайдас элира: «Вевза шена, хӀара шен да ву, хӀара шен деваша ву-кх», аьлла. Цаьршимма бохучуьнга ладогӀал аьлча, вукхаьршимма аьлла-кх: «Хьо тхойца дӀавагӀа, хьо дӀавоуьйтуш ву, тхойца хьан вогӀий хьо?» аьлча, оцу Зайд бин Хьарисатас бӀаьрг негӀар тохар заманна ойла а ца еш, шен дас, деваша ша дӀакхойкхуш лаьтташехьа, «ХӀан-хӀа», аьлла-кх цо, «ша вогӀур волуш вац», аьлла-кх цо. «Ша хӀокху хӀусамера хӀокхунах вац ша», аьлла-кх оцу Зайд бин Хьарисатас. И харжам бина-кх цо. ТӀаккха вай ойла йича, валлахӀи, вай доккха хӀума ду иза, шен дас, нанас, дехоша хьакхойкхуш лаьтташехьа ца вахар доккха хӀума ду иза. Вай ойлане езаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай ойла езаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу заман чохьа Дала пайхамар вина а ца хилла цунах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тамаш бацара иза Дала ваийтина пайхамар волуш, массеран эла ву ша, саййидул аввалина вал ахирина ву боху Делан пайхамаро, шен хӀусамехь соцур ву хьо, я цаьрца дӀагӀур ву хьо аьлча, пайхамарийн хӀусамехь соцур вацара. Ва амма цо и харжам бечу заман чохь пайхамар ца хилла иза. Дала пайхамар вина а ца хилла цунах оцу заман чохь. ТӀаккха пайхамар и воцушехь, оцунна гӀиллакхаш дукха чӀогӀа хаза хиларна, хӀокху хӀусамера ваьлла, хӀокхунна юххера дӀаваьлла, ша цхьана метте гӀур вац шуна аьлла-кх цо. Мел доккха тешалла ду иза, мел доккха далил ду иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба дин тӀедале, في الجاهلية, бусулба дин тӀедале, бусулба дин тӀедале, элчан хаза хилла долу гӀиллакхаш гойтуш, мел доккха масал ду иза. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо и дина долу хӀуманах дукха самукъадаьлла ара а ваьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхул тӀаьхьа дуьйна дахьара шен кӀант ву шуна аьлла, Зайд бин Мухьаммад олуш хилла цунах, цул тӀаьхьа Мухьаммад кӀант Зайд ву аьлла, оцу заман чохь мегаш хилла иза, ва амма цул тӀаьхьа дукха хан ялале аяташ диссина, «ادعوهم لآبائهم», бер шен дега дилла аьлла-кх, Дала омар дина-кх, шен да вуй, оцунга дилла дезаш ду иза бер аьлла. Ва амма вай ала гӀерташ дерг хӀун ду хьуна аьлча, Делан элча, цуьнан хаза гӀиллакхаш хиларна, и нийса гӀиллакх тӀехь хиларна, оцу Зайд бина болу харжам, Зайд бин Хьарисаца бина болу харжам, тахана вай бан безаш болу харжам муха бу те? ХӀора денахь Дала, хӀора де мосазза доуьйту, харжамаш бу вай хӀора денахь бан безаш берг. Оцу дена чохь хӀора денахь Дала хьайна хьакховдош хилла болу харжамах ахь хоржуш дерг муьлхарг ду те? Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан некъ хоржу те ахь? Делан элчано кховдийна долу гӀиллакх хоржу те ахь, я хьайн дегӀан лаам хьалха боккху ахь, хьайна лууш дерг до ахь аьлла, хӀора денахь веза-сийлахь лекхина волчу Дала вайга кхийдош болу харжамаш юкъахь уггар нийсаниг къасто Дала кхетам лойла вайна. Уггар нийсаниг къастийначул тӀаьхьа и дӀакхехьа Дала хьуьнар, товфикъ лойла вайна. Дала вай лелош долчунах беркат дойла вайна. «وإنك لعلى خلق عظيم», аьлла, ма сийлахь долчу гӀиллакхехь ву аьлла, Дала хастийна хилла волу Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и везар, цуьнан дахарехь, цуьнан гӀиллакхехь дӀанисдалар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.